Majaji opuma ku makhoti ayaka moto ku Malawi pa ripoti lakugwa kwa ndege. Mwaziziwa tiyeni tikhale limodzi. Koma koyamba ndikuwuzeni kuti nthawi yopuma kulibe ku Malawi pamene siku ndi siku kumavumbuluka chinkhani china chake chimene chikuyaka moto. Anthu ali kakasi ku Malawi pamene jaji opuma wa khoti la apilo yemwe dzina lake ndi Dustin Mwaungulu wabwera pa mbalambanda ndi kuyankhula kuti ntchito yofufuza za ngozi ya ndege imene inaphesa Dr. Saulos Chilima limodzi ndi anthu ena okwana 8 sinathandize kubweretsa poyera zinthu zofunika zimene anthu amayenera kumva, ndipo jaji opumayo akuti ripoti lapita pa mbali penipeni. Dzina langa ndine Sam Mavita, koma ndikupempheni kuti muchite subscribe chifukwa chakuti ndikhala ndikuponya ma videos osiyanasiyana. Komabe ngakhale mutachita subscribe, kuchita subscribe kungakupangiseni kuti muzionera ma videos onse in full. Chimene chingachitike ndi kuti musayiwale kupanga turn on notification bell. Tiye tipitirire. Mwaungulu alemba pa tsamba lawo la Facebook kuti akuganiza kuti akuluakulu amene amalola kuti ndege yomwe inalibe zipangizo zoyenerera izinyamulabe anthu akuyenereka kukhala pa milandu ku bwalo la milandu popeza ngoziyo inachitika chifukwa cha kunyalanyaza kwa adindo amenewa. Ndipo jaji opumayo akuti koma kafukufukuyu wangopondereza kufunika kuunika nkhani izi mozama, ndipo wangobakasha kungodusa mbali mwenimweni, ndipo ripoti ili ndi panja penipeni. Jaji opumayo akuti nyumba ya malamulo kapena kuti parliament ku Malawi, mlangizi wa boma pa malamulo komanso unduna wa chilungamo akuyenereka kuchita kanthu kuti chilungamo chiziwike, komanso ndikuyenereka kuunikira za ngoziyi kumbali ya chitetezo cha dziko lino chifukwa zosatira zakafukufuku zangowanamiza anthu basi. Jaji opumayo wati ngati ndegeyi inagwa palibe nkhondo, kodi ikanathandiza chiyani pakanakhala kuti tili ndi nkhondo mdziko la Malawi? Anafunsa choncho Mwaungulu kuti ndege ngati yagwa pa ulendo wabwinobwino ndiye ikanakhala nkuti kuli nkhondo ku Malawi zikanakhala bwanji? Ngati ndege ya asilikali imayenda zabwinobwino kupita ulendo wabwinobwino koma kupezekano kuti yagwa, what if zinakakhala nokuti ikukumana ndi zipolopolo kapena mwina ikuzemba mabomba, mizinga ndi zinthu zina zotero, zinthu zikanakhala motani ku Malawi? Koma mneneri wa boma yemwenso ndi nduna ya zofalitsa nkhani Moses Kunkuyu wanena kuti President Lazarus Chakwera afotokoza msogolo la nkhani yokhuza ripoti la komiti yapadera. Akuliunika presidentiyo komanso akaliunika bwinobwino ripotilo alankhulapo. Zinthu zikunka kozama pamene mabungwe akuzuka nkuzuzula ripoti limene akuti sizinayende bwino kumbali inayi, nawonso majaji akuzuka mbali inayi nawo akuti ripoti ili sizinayende bwino. Kodi mafunso amene anthuwa ali nawo pa nkhani zokhuza ndi ripoti komanso lakugwa kwa ndege ndi mafunso oti angayankhidwe bwinobwino ndi anthu aliyense ndi kukhutira. Zina ndi zija akuti boma linapereka ndalama yokwana 5 million kwacha cash kuti chikakhale chipepeso kumaliro a Araf Kasambala. Ndege ija itapezeka ndalama yokwana 5 million kwacha ija panalibepo pamene ndegeyo inagwera ku Chikangawa, ndipo sinapezeke ngakhale 1 tambala, ndipo sizikuziwika kuti ndalamazi anatenga ndi ndani ndipo zinapita kuti. Koma nkhani ndi yakuti ndichachidziwikire kuti wina wake anapeza mwayi okuba pa nthawi imene mwina ndegeyi anali atangoyipeza kumene, kapena china chake chinachitika mu nthawi imene ndalamayi inasowa. Koma nkhani ndi yakuti zinatani, zinakhala motani. Komishoni imeneyi inalephereka kuyankha kuti ndalama zimenezi zinayenda bwanji, anazipeza ndani, ndi chifukwa chani munthu ameneyo sanafunsidwe, ndi chifukwa chani munthu ameneyoyo sanayankhidwe. Dziko la Malawi kuli kugawanikana kwakukulu kuti kodi chimene chikuchitika ndi chani. Langa dzina ndi Sam Mavita ndipo iyi ndi Sam
Mavita YouTube channel. Chimene ndingakupempheni ndi chakuti muchite subscribe chifukwa nkhani tikhala tikuyisatira bwino koopsa. Tionane mu video yotsatirayi.